Kommuneqarfik Sermersuup Tasiilami meeqqanik inuusuttuaqqanillu sullissinera aammaarluni isornartorsiorneqarpoq. Tamatumuuna kommunip meeqqanik sumiginnakkanik sumiginnaaqqittarnera ilinniartitsisumit atuarfimmiit nalunaaruteqartillugu akisussaasumit sakkortuumik uparuarneqarluni. Børn og unge og familier, de Meeqqat inuusuttut ilaqutariillu pisariaqartitaviminnik ikiorserneqartanngillat. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanoruumi siullermi qulequtarisatta saniatigut allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Siullermilli qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Kommuneqarfik Sermersooq Tasiilami meeqqanik inuusuttunillu sumiginnaavoq. Taama sakkortutigisumik kommuni isornartorsiorneqarpoq. Inunnik isumaginnittut ikippallaartut suliassatillu kivissinnaanngikkaat Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisoq ukiunilu arfinilinniattuarfiup kommunillu akornanni ataqatigiissaarisoq Rikke Blevad isornartorsiuvoq. Qaammani Tasiilami Alivarpimmi meeqqat inuusuttullu Rikke Bleiwadip sullitarai. Kommunillu pisariaqartitsisunut sullissinera sulinermini qanimut malinnaavigaa. Børn og unge og familier, de Meeqqat inuusuttut ilaqutariillu pisariaqartitaviminnik ikiorserneqartanngillat. Atuartullu ilaasa ajornartorsiutaat annertupput. Kommer også til udtryk med mange af dem, der har selvmordstanker og så videre. Ersiutaasut ilagaat amerlasuut imminut toqunnissamik eqqarsaateqartarnerat. Atuarnerminni malinnaanissaq ajornakusoortittarpaat, inuunermi ajornartorsiutit inituallaaleraangata kalaallisut matematikkimik qallunaatullu atuartitaanermi malinnaanissaq ajornarsisarpoq. Atuartut atugaat pillugit atuarfimmiit kommunimut nalunaarutiginninnerit Rikke Bleiwadip akisussaaffigai. Kommunimulli nalunaarutiginninnerit ingerlateqqinneqareeraluartut ilaatigut kinguneqartinneqarneq ajorput. Forældre og børn, de fortæller også her på skolen, at Angajoqqaat meeqqallu atuarfimmiittugut oqaluttuuttarpaatigut kommunimut aggersarneqarsimanatik uterfigeqqinneqarnissamik neriorsuutit piviusunngortinneqarsimanngitsut ikiorserneqarnissamullu innersuunneqarsimasaratik. Kommuneqarfik Sermersooq naapertorlugu Tasiilami inunnik sullissisussanut arfinilinnut aningaasaliisoqarsimavoq. Massakkulli inunnik isumaginnittutut atorfillit marluupput. Kommunilu tamakkerlugu saaffiginnissutinik Nuummi tigooraasoqarpoq. Sulianullu ataasiakkaanut sullissisut nikerartarnerat toqqissisimanngitsitsisartoq Rikke Bleivad nassuiaavoq. Ajornartorsiutimmi aallaqqaataaniit nassuiaatigineqartariaqartarput paasissutissallu suliamut pingaaruteqartut ingerlateqqinneqanngitsoortarput. De skal til at forklare hele deres problemstilling en gang til. Ajornartorsiutit tamaasa nassuiaatigeqqittariaqartarpaat aamma meeqqanut tamanna atuuppoq. Ataavartumik sullinneqanngillat. Kommunimilu sulisut ajornartoorfimmi saaffigigaluarlugit aggerumanngitsut atuarfimmi sulinerminni naammattoorsimavaat. Vi har også flere gange stået på skolen med børn og unge, der Meeqqat inuusuttullu angajoqqaaminnut angajoqqaarsiaminnulluunniit angerlarusunngitsut atuarfimmi nalaattarpagut. Ilaatigullu misigisarparput kommunimut attaveqaraluarluta akisoqanngitsoq. Ajornerpaatillugulu kommunip ikiorumanata atuarfiliarsinnaannginnerartut aqqusaarnikuuagut. Så har de nægtet at komme ned på skolen og hjælpe os i de her situationer. Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu ingerlatinnermi pisortaq Martha Lund Olsen tamassa. Tasiilami atuarfik ilaqutariillu kommunimut ikioqqullutik saaffiginnittarsimagaluarput kinguneqanngitsumilli. Tamanna naammaginarpa? Naamik, tamanna siornali allanngortiterniarlugu pilersaarusiorluta aallartinnikuuvugut. Taavalu ukioq manna poorskip kingorna tassa periutsimik nutaamik atuaqalerpugut. Soorlu uani aamma nittartagatsinni takuneqarsinnaasut meeqqanut inuusuttunullu ernumaatigeqqaaraanni kommunitsinni maani Nuummi maanga Nuummut saaffiginnittoqarsinnaavoq mailikkut aamma oqarasuaatikkut. Taakkulu tamarmik massakkut aaqqissuunneqarput imatut bagvagteqartuaannarluta, aammalu vagteqartuaannarluta, ullut tamaviisa saaffiginnissutit akineqartarput massakkut. Poorskip kingorna. Taava soorunami tamanna sioqqullugu iliuuserisartakkat pissuserisimasat ajuusaarnarput kisianni aaqqinniarlugit tassa ilungersorluta suliaqarpugut. Tassa uani inunnik isumaginnittut Tasiilami annertuumik amigaataapput. Uani taava tamanna aaqqiviginiarlugu iliuuseqarnersi naammaginarsimanngila? Tassa massakkut allatut ajornartumik atorfinitsitsiniarluta qanoq saqqummiigaangatta qinnuteqartoqarneq ajorami atorfinitsissinnaasatsinnik massakkut qaammatit marlukkaarlugit pingasukkaarlugit vikarinik nunatsinninngaanniit Danmarkiminngaanniillu atorfinitsitsisarluta aallartippugut. Taava oqaatigissavara aamma una ajornartorsiut soorunami ima annertutigivoq isumaginninnermi allaffeqarfimmi kisimi kivinneqarsinnaanngilaq. Ukiorpassuarni ilisimaneqarpoq Tasiilami ajornartorsiut qanoq innersut. Taamaappunga nuna tamakkerlugu aamma arlaatigut aaqqiisoqartariaqarpoq ila suliffissaaleqineq, soorunami suliffissaaleqiguni inuit aamma imminnut tatiginera annikilliartussaaq aamma ajoraluartumik ileqqut, immaqa taama oqarsinnaagutta ileqquulersimasut Tasiilami pissuserisartakkat ila aamma allanngortariaqarput. Taamaattumik annertoorujussuuvoq. Uagutsinninngaanniit tassa aaqqinniarpugut imatut massakkut saaffiginnissutsit tamavimmik maani Nuummi suliarineqartarput. Aamma suleriaaserput nutarterparput Deloitte ikiortigalugu. Aamma Deloittekkut sulisuullu ilaallutik majip 26-ani Tasiilamukartussaapput periuseq unnutaaq suleriaaseq ilitsersuussutigiartorlugu. Aamma socialrådgiverinik ilinniarsimasunut vikarinik ajoraluartumik vikariinnarnik atorfinitsitsivugut qaammatilinnut aggerlugu aamma taamaattussaalluta. Tassa uani inunnik isumaginnittut Tasiilaliarnissartik orniginartissimanngilaat. Orniginarsaassagussi ilissinnut qanoq iliortariaqartusi? Tassa soorlu siorna immikkut isumaqatigiissutip iluani periarfissat assigiinngitsut tassa pikkorissaanerit, atorfininnermik supervisioneriarsinnaanerit, feriefri rejse, tamakkua atorlugit immikkut aamma aaqqiissuteqarnikuugaluarpugut, kisianni tassa ajoraluartumik iluaqutaasimanngilara aamma. Uani pissutsit taamaattut isornartorsiorneqarnerat siullermeelinngilaq. Uani taava tamanna aaqqiivigineqassappat allatut aaqqiissuteqarnissarsi piffissanngorsimanngila? Tassa soorlu oqartunga, periuserput nutaaq poorskip kingorna ukioq manna aallartipparput. Taanna neriuuteqarfigisorujussuarput iluatsikkumaartoq. Maani nalilersuillutik, misissorneqarlutik, aamma utertiffigineqarlutik saaffiginnittut, angajoqqaallu aggersarneqartarnissaat tamarmik aaqqissuugaasumik ingerlasussanngorpoq. Taamaattumik soorunami ajuusaarutigivarput siusinnerusukkut taamaattoqartarsimasoq, kisianni massakkut tassa sulisunut, kalaallisut oqarneq iterna tikillugu ilitsersuutinik sananikuuvugut, saaffiginnissuteqartoqaraangat qanoq iliortoqarnissaa tamarmi nassuiaanneqarluni. Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu ingerlatsivimmi pisortaq Martha Lund Olsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanarlu. Biibili atuarusukkukku atuarnissaanulli piffissaasuallutit Biibilip kalaallisut atuarneqarnera tusarnaarsinnaalissavat. Inuunerup nutaap oqaluffiata Radio 1000-it seqernup nukinga atorlugu aallakaatitsisinnaasut akeqanngitsumik agguaanniarpai. Inuunerup nutaap oqaluffiata radioa tassani tusarnaarneqarsinnaavoq, Biibilimillu kalaallisut atuaaneq aamma tusarnaarneqarsinnaassalluni. Bibelselskabet.dk taama allaaserisaqarpoq. Biibilip kalaallisut atuarneqarneranut tunngaviliisoq tassaavoq Bibelselskabip saqqummersitaata kalaallisut nutserneqarnera. Radiollu kristumiut peqatigiiffiat Kalcom International Canadamiittoq suleqatigalugu sanatinneqarput. Nunarput neqinik naatitanillu imminut pilersornerussaaq. Taama isumaqarput naalakkersuisooqatigiilersussat. Tamanna ilaatigut illup iluani naatsiivinnik pilersitsinikkut anguniarneqarpoq. Naalakkersuisooqatigiilersussallu isumaqatigiissutaanni atuarneqarsinnaalluni. Illoqarfinni anginerni ikuallaaveqarpoq kiassarnermik pilersuisunik, ernullu seqerngulluunniit nukinganik innaallagialiornerit atorluarlugit illup iluani naatsiivinnik pilersitsisoqartariaqartoq, naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissumminni taama allapput. Naalakkersuisooqatigiillu Naalakkersuisooqatigiilersussat isumaqatigiissutaanniiginnassaagut. Suliffeqarfiit avataaniit suliartortussanik tikisitsiniarlutik qinnuteqaraangamik akissutinissamut periarfissinneqartarnerat sivitsorneqassasoq aamma tikisitap suliassani naammassigaangamiuk nunatsinniit aallaqqittassasoq naalakkersuisooqatigiilersut isumaqatigiissutaanni allaqqavoq. Nunatsinni suliffeqarfiit aningaasatigut siuariartornerminni sulisutigut amigaateqarnerat annertutsinnikuupput. Namminersorlutillu Oqartussat suliffeqarfiutaa Royal Greenland assersuutigalugu suliassat ingerlaannartikkumallugit Kangianiit fabrikkini sulisussaminnik tikisitsisariaqartarput. Ukioq kingulleq avataaniit nunatsinnut sulisussanik tikisitsisarnermut inatsisit sukaterneri politikerit akueraat. Naalakkersuisooqatigiinnissamullu isumaqatigiissut malillugu inatsisit tassunga tunngasut sukaterneqaqqissapput. Suliffeqarfiit avataaniit suliartortussanik tikisitsiniarlutik qinnuteqaraangamik ullunik 14-inik akissutisinissamut periarfissinneqartarnerat sapaatip akunnerinut sisamanut sivitsorneqassaaq. Siumup Partii Naleqqap Atassutip Nunatta Qitornaasalu naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissutaanni taama allassimavoq. Aammattaaq tikisitap suliani naammassereerunigit aallaqqinnissaa naalakkersuisooqatigiilertussat kissaatigaat. Tikisitamut suliassatut allanneqarsimasoq naammassigaangat tikisitaq aallaqqittassaaq isumaqatigiissummi taama aamma allassimavoq. Sermersuaq Business Councilip suliffeqarfiit 191 akornanni siorna misissuititsinerata ilaatigut takutippaa suliffeqarfiit aporfigisartagaasa annerpaat ilagisaat tassaasoq suliamut piginnaasalinnik sulisoqarnissaq. Kim Kielsen sammisaq pillugu apersorniaraluaratsigu ullumikkut piffissaqannginnerarpoq. Ilulissani innuttaasut akiitsullit najugarisaannut politiinit tallimanngormat ullaap tungaani aaneqarput tigusarineqarlutillu. Innuttaasut taakku eqqartuussivimmut aggersarneqaraluarlutik takkutinngitsoortarsimapput, tamannalu pillugu eqqartuussiviup politiit piumaffigisimavaat pineqartut aaneqassasut. Politiillu ataqatigiissaakkamik inuit arfinillit tallimanngornermi ullaakkut nalunaaqutaq arfinernut angerlarsimaffiinut aallerput. Taamaalillutik akiligassallit eqqartuussivimmi eqqartuussisumut qulingiluanut sassarnissaat qulakkeerneqarluni. Eqqartuussivimmeereeramillu taakku iperagaapput. Politiit eqqartuussivillu akiligassallit eqqartuussiviliartinnissaat pillugu suleqatigiinnerat siullermiinngilaq. Akiitsullit tigusarineqarnerat maanna ullaaralaaq pivoq. Sulinerulli nalaani suleqatit saavanni oqaluffimmiluunniit sapaammi aamma pisimasinnaagaluartoq Qaasuitsumi politiineersoq Sebastian Bech oqarpoq. Nunatsinni innuttaasut pisortanut 2017-ip naanerani katillugit 959 millioner koruuninik akiitsoqarput. Suliffeqarfinnut namminersortunullu akiitsut taakkunani ilanngunneqanngillat. Libanonimi Inatsisartunut ukiut qulingiluat qaangiutillartullu qinersisoqarpoq. Partiip Hizbollah partiillu suleqatigisaata allat Inatsisartuni inissat affaat sinnerlugit, tassa 128 pissarsiarivaat. Tamanna qinersinermiit inernerugallartut suli pisortatigunngitsut takutikkaat, tusaasiorfiit allaaseraat. Qinersisartut 49,2 procentiisa missaat ataasiartorsimasut Libanonimi nunamut namminermut ministeri sapaammi oqarpoq. 2009-mili qinersiartorsimasut amerlanerulaarput, taamani qinersisoqarmat 54 procentit qinersiartorsimagamik. Ippassaq qinersisoqarnerani EU-miit alaatsinaat naakkiartortut hunnorujut Libanonimi naalakkersuisuniit aggersarneqarlutik peqataatinneqarput. Tyrkiami illoqarfiit pingaarnersaanni Ankarami qarsutsineqarpoq. Tamanna pivoq siallerujussuareersorlu. Inuit arfinillit aqqunartitersimasut Ankarami borgmesterip Mustafa Tunap oqaatigaa. Najugaqarfiit, pisiniarfiit biilillu 160 missaanniittut qarsutsinermiit ajoquserneqarsimapput. Inuillu illut qaliaannut qimaasariaqarsimallutik. Ankarap saniatigut sumiiffinni allani qarsutsineqanngitsoq aamma paasissutissiissutigineqarpoq. Vladimir Putin 65-inik ukioqartoq Ruslandimi præsidentitut ullumi ivertinneqarpoq. Putin Ruslandimi ukiut 18-it matuma siorna præsidentinngorpoq. Maannakkullu qinigaaffiit sisamassaanni, tassa ukiuni arfinilinni tulliuttuni nunami præsidentiunini nangissallugu. Уважаемые граждане России, Nunarput inuilu pillugit inuunera sulineralu siulianisulli anguniagaqarfiussasoq neriorsuutigaara. Allanit tamanit pingaarnerusoqanngilaq. Nunanit allaniit nunatsinnut uterluta timersornermut saassaagut. Nunatsinnimi assammik arsarluni pissartanngorniunnermi GSS-imeersut ippassaq pissartanngorput. Nunatsinni assammik arsarluni Nuummi pissartanngorniuttoqarnerani GSS-imi arnani angutinilu unammisartut pissartanngorput. Taamaalillutik pissartanngorniunnermi GSS-ermiut ataannartumik ukiut qulingiluassaannik pissartanngorput. Kalaallit Nunaanni assammik arsartartut kattuffiat taama nalunaaruteqarpoq. Arnani Team Nuuk SAK-lu bronzenanniummata unammineq sivitsorneqarpoq. Tassanilu Team Nuuk 32-30-mik ajugaavoq arnani NUK sølvinnalluni. Nallunnguarmiut angutitaat sølvinnapput, angutillu bronzenanniunneranni Norsaq HC NUK-lu unammipput. Tassanilu NUK 27-17-imik ajugaavoq. Qaqortumi illut pisoqaanersaasa ilaannut tunngatillugu takutitassiamut saariarta. Ung projektimik taallugu, tassalu inuusuttut suliffissaaleqisut peqatigalugit qanga uumasut nakorsaata illorinikuusaani uumasuusiviunikoq nutarterlugu oktoberip qaammataani aallartitaq ippassaq sapaammi ammaanersiorneqarpoq. Qanga uumasup nakorsaata illuata ilaa. Og stalden, det er den der Uumasuusiviunikoq ima isikkoqaraluarpoq. Ullumikkullu allarluinnartut isikkoqalerpoq. Tassa iluanngitseratsigit taamaalillugu aamma paasivarput 1920-mi sanaasimasoq. Iluanngitseratsigit kiffiitissat pisoqarujussuit akornanni aviisikkut qallunaat aviisianni nassaaratta. Uppernarsillugu sivarput 1921-mi oqorsarneqarsimasoq, tassa aviisikkut malillugit taatuat. Juli 1921. Imaannaasimanngilaq suliarput. Terissat ukiorpassuarni inigissallugu nuannarisimavaat. Ukiut arlallit ineqarnikuunnginnami. Taava iseqqaaratsigit takuarput sumit tamanit tamanit terissat anarparparujorujussuaq. Kommune Kujalliup borgmesteriata takusani nuannaarutigeqai. Uani oqaluttuassartaa nalunagu sumiit aamma qanoq isikkoqarsimanerat, qanoq tipitsiginikuunera nalunngikkaanni tupinnarpoq, kusanartorujussuuvoq. Imaat. Koka. Isak Kleist 72-iliivikkaluarpoq, sulili pisinnaalluarami illup nutarternerani sanaqataalluarpoq. Inuusuttut marluk ikiortikkut naggataatigut ukullueqaat. Ilikkartigivilli tassa naammassivarput. Unammillernartoqalaarsimavorli. Suli nutarterneq aallartitsinnagu imaaratsigit. Ukua quassuttuut maani ima portutigisimagami tassa uumasut inigigamik ininnik naatsorsuusaaginnarmik immaqa pukkinaarsimagamik. Taamaattumik taakkua 25 centimeter qullartariaqarparput. Aallartitsinnit ataasiakkaarlugit taakkunga. Suleqataasimasasi tamassi, qujanarujorujussuaq, qaqqugorsuarmi atassissami taamatut pilersitsinissiuk ilissi aamma oqaluttuassartaani ilannguppusi. Kusanaqaaq. Uumasut nakorsaata illorisimasaa maanna kusatsivissimasoq Kommune Kujallermi Majoriami allaffiit ilaattut atorneqalerpoq. Tamakkuupput Qanorooq ullumi nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalippat nutaarsiasseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.